Абай Құнанбайұлы, Алланы өзі де рас сөзі де рас. Алланы өзі де рас сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас. Көп кітап келді Алладан оның төрті, Алланы танытуға сөз айырмас. Аманту оқымаған кісі бар ма? Уәктубихи деген ісі бар ма? Ал өзгермес адамзат күнде өзгерер. Жарлық берді ол сіздерге сөз дұғанға. Замана шаруа мінез күнде өзгерді. Оларға кез кезімен нәби келді. Қағида шариғаты өзгерсе де, тағриф алла еш уақытта өзгермеді. Күллі мақлұқ өзгерер, ал өзгермес. Ахли кітап бұл сөзді бекер демес. Адам нәпсі өзімшіл мінезбенен, бос сөзбенен қатаспай түзіп бермес. Махаббатпен жаратқан адамзатты, сен де сүй, ол Алланы жаннан тәпті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және хақ жолы осы деп біл әділетті. Осы үш сүйі болады, имани гүл, иманның асылы үш деп сен тәкек біл, ойландағы үшеуін таратып бақ, басты байла жолында малын түгіл. Дінде осы, шын ойласаң табатты осы, екі дүние бұл тәсте хақтың досы. Осыларды бұзатын және үш ұспар. Пайда мақтан әуіз көл, оңнан шошы. Руса намаз зекет, хаш талассыз іс. Жақсы болсаң жақсы тұт, бәрін тегіз. Бастап ұшым бекітпей соңғы дөрті, қылғанымен татымды бермешеміз. Бас жоғары жаралған мойын төмен, қарашы дене біткен ретімен. Істің басын ретін танымақты, имам білмес тағаты қабыл демен. Имамдар ғибадаттан сөз қозғаған, Хүсінизан мен иманды білді ойлаған, иманның тазалығын жақсы ұқтырмай, сыртым қанша жұса да шоңбаған. Алламын сіз әуелден пайғамбар хақ, мүмин болсаң үйреніп сен де ұқсаппақ. Құран рас Алланың сөзі дұрыл, тәуәрин білерді ғылымың шақ. Алланың пайғамбардың жолындамыз, ынтамызды бұзбастық иманымыз, пайда мақтан әуес қой шайтанысы, кәні біздің нәпсінің тұйғанымыз. Мүмин болсаң әуелі иманды бол, пендеге иман өзі ашады жол, шын илан да таза ойла бір иманды, нәфих намаз қылмақ па мағлым бойыл. Алла шынды айтқызбай біледі ойла, пендесіне қастықпен күнә қойма, распен таласпа мүмин болса. Ойла, айттым, адамды жойма атын.